Muy buenos días, mi nombre es José Luis Aquino Orellana, soy estudiante activo de la Universidad Tecnológica de El Salvador y actualmente estoy cursando la materia Derecho Bancario. El día de ahora les explicaré un poco más sobre la naturaleza jurídica de los créditos a la producción. Antes de eso les tengo que hablar un poco más sobre las generalidades sobre los créditos. El crédito tuvo su origen, según Conan, en la antigua Asiria y Fenicia y en Egipto, pero las verdaderas operaciones de crédito surgieron en Grecia y en Roma, donde cambiaban las monedas entre ellos para cambiarlas por otras, pero estas operaciones las hacían colocando portales en iglesias y en establecimientos, un banco sobre las que él ponía las monedas, y aquí se origina para ellos el nombre banquero. La palabra crédito tiene su origen etimológico en la voz latina como credo y credere, que significa creo ya. Ahora, habiendo explicado un poco más sobre esto, les explicaré ahora sobre los créditos a la producción. Los créditos a la producción se contemplan en el Código de Comercio en el título 7, capítulo 3 y están divididos de la siguiente manera, que son 5. La de la crédito a la habitación, a la reflexionario inmobiliario, a la reflexionario inmobiliario, a la ganadera o pecuario o a la industria. Ahora, el crédito a la habitación o avío, este se utiliza para trabajos agrícolas, ganaderos o de industria. El de crédito reflexionario inmobiliario, este es el destinado para las compras o instalaciones de máquinas generales, accesorios de esta o animales de trabajo. Ahora, el de crédito reflexionario inmobiliario, ese se utiliza y está destinado a las creaciones como establos, galeros, silicio y gallineros, cercas o instalaciones similares. El de crédito ganadero o pecuario, este es el que está destinado al fomento a la ganadería y a la industria de los derivados, a la compra de animales, crianza o de engorde. Este es este es uno de los contratos. Ahora, el crédito de industria. El crédito de industria está destinado a satisfacer las necesidades de la industria extractiva. Ahora, la pregunta sería, ¿quiénes pueden celebrar el contrato a la producción? Según lo estipula el artículo 1148, lo pueden ser el propietario, el usufructuario, el arrendatario, el depositario y el colono. Pero ahora la pregunta surgiría, ¿cuáles son los plazos que se puede establecer para cada clase de crédito? Esto lo estipula en el artículo 1149, donde dice los que son seis. Hay de 18 meses, hay de 2 años, hay de 5 años y hay de 10 años, pero ahora les explicaré un poco más. El de habitación es de 18 meses, el de pecuario es de 18 meses también, el de mobiliarios destinados a la compra de animales es de 2 años, el de reflexionario inmobiliario son de 5 años y para los pecuarios son de 10 años y para los reflexionarios inmobiliarios son de 20 años. Vaya, pero aquí surge una pregunta. ¿A quiénes no se le pueden otorgar un crédito? Esto lo estipula en el artículo 1150, donde dice que cuya cuantía exceda al 90% el valor estipulado en la prenda al momento de celebrarse el contrato. Ahora, ¿qué debe de tener los contratos de crédito? Los contratos de crédito deben de tener cuatro cosas que son importantes y lo establece el Código de Comercio. Uno, que las estipulaciones relativas al mutuo. Dos, el objeto de las operaciones y el destino. Tres, el detalle de los bienes. Cuatro, la situación y extensión e inscripción en el registro de raíz y propiedad. Ahora, los contratos de crédito de la producción pueden formalizarse en dos, en escritura pública o en un documento privado autenticado, según el artículo 1154. Ahora, todo contrato de crédito debe producirse e inscribirse en el registro de la propiedad de raíz e hipoteca correspondiente a la jurisdicción. En este caso, si tú como futuro notario celebras un contrato de crédito a la producción en Chalatenango, se inscribirá en el registro de la propiedad de raíz hipoteca de Chalatenango, a la jurisdicción que pertenece. Ahora, esto sería todo de parte mía para ustedes. Feliz tarde.